Nkhani yayikulu yomwe timakumbusana pa tsiku la lero inali nkhani yakufunikira kopita ku nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala yomwe ndi mizikiti. Mzikiti ndi malo amozi omwe mtumiki wathu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama anayamikira kuti ngati pali malo abwino kukhala munthu ndiye mzikiti, ndipo ngati pali malo oyipa oyenera kuti munthu azipewa kukhalisa kapena kupita ndiye kumisika. Misika tikudziwa kuti zochitika kunsika zambiri za chinyengo, ena kulumbilira, zinthu zaboza, ndi zinthu zambiri zimene zimachitika kunsika. Nkuona ngakhale tikusoma fiqhi ya madhhabu amalika akunena kuti malo amene ali bwino kuchita udhu ukamapita malo amozi mwa iwo ndiye kunsika. Akuti ukamapita kunsika zili bwino kupanga udhu. Chimozimozi ukamapita ukakumana ndi wachikulire mtsogoleri wa dziko, akuti zili bwinonso kuchita udhu, chifukwa sukuziwa kuti kodi kumene ndikupitako ndikakumana nazo zabwino kapena zachabe. Ndiye kuli bwino ukamapita kunsika kapena kukakumana ndi mtsogoleri wa dziko kuchita udhu. Apa akufuna kutisonyeza kunena kuti nsika ndi malo omwe zochitika zake zambiri sizimakhala za chilungamo, ndipo ufuna kuziteteza kuti ukhale m'manja mwa Allah subhanahu wa ta'ala kuchita udhu, chifukwa udhu ndi dangalira kuwala. Choncho uthenga wathu umatilimbikisa kunena kuti ifeyo ngati asilamu malo athu abwino kukhala ndi mzikiti. Kukhala kwa mzikiti osati kungokhala kubwera kuzagona kukhala ngati malo ogona ayi, koma kubwera ndi cholinga choti kuzachita ibada, mapemphero Allah subhanahu wa ta'ala. Mtumiki wathu Muhammad sallallahu alayhi wasallama mawu ake pamene amalongosola za magulu asanu ndi awiri omwe azakhale pansi pa mthunzi wa Allah subhanahu wa ta'ala pa tsiku la chimaliziro, mtumiki wathu Muhammad sallallahu alayhi wasallam adalankhula kunena kuti wa rajulun qalbuhu muallaqun bil masajidi, kuti ndi munthunso yemwe mtima wake nthawi zonse umakhala ukulumikizana ndi mizikiti. Kutanthauza kuti pa programu yake ya tsiku ndi tsiku imene amakhonza iyeyo amayika kuti pa nthawi yakuti ndikakhale mzikiti. Osati nthawi ya swala yokha ayi, koma nthawi zambiri munthu ngati wapeza mpata, ngati wapeza danga, apite akakhale mzikiti kumutchula Allah subhanahu wa ta'ala, kuchita mapemphero osiyanasiyana, kuwerenga buku la Allah subhanahu wa ta'ala. Akatero akhala ngati kuti ali pa jihadi, akuteteza malire a dziko lake nkukhala la chisilamu. Mtumiki wathu Muhammad sallallahu alayhi wasallama anayerekeza kuti munthu amene amakhala mzikiti moyo wake wonse kumakhala kuti akulumikizana ndi mzikiti, kukhala ngati kuti iyeyo akuteteza dziko la chisilamu. Zimenezi zikutiuza ifeyo, zikutiphunzitsa ifeyo kufunikira kopita manyumba Allah subhanahu wa ta'ala, kaya ndi usiku pa swala ya Isha, kaya ndi pa fajiri. Mtumiki wathu Muhammad sallallahu alayhi wasallama akuti auzeni nkhani yabwino awo amene amayenda mu mdima kupita ku nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, kuti anthu amenewo azakhala ndi nuru, azakhala ndi kuwala kokwanira pa tsiku la chimaliziro. Tikanena pa nkhani ya lero tsiku la Jumua, ndiye Allah subhanahu wa ta'ala anachita kutsitsa ndime zotiuza kunena kuti ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'a fas'au ila dhikrillah wa dharul bay', kuti inu anthu amene mwakhulupirira mwa Allah subhanahu wa ta'ala, kukaitanidwa mu tsiku la Jumua, kuitana kumeneko akunena adhana. Tikamva adhana ija pa tsiku la lero, fadharul bay', siyani malonda, siyani china chilichonse chimene mumachita, mulunjike
ku mzikiti mulunjike mukavomere kuitana kwa uyo amene akuitanayo, chifukwa adhana ija ikuitana inuyo. Ndiponso mukanadziwa zimene zili mu adhana muja, mukanaona kuti mwina kupanda kuyankha ndi temberero, chifukwa pamene woitana akuitana hayya ala alfalahi, bwerani ku chipulumuso. Tsopano inu mukumva woitana akukuitanirani ku chipulumuso, inu mkungokhala ndiye kuti mukusemphana ndi kuitana kwa woitana, komanso mukusemphana ndi mdaliso umene uli mukuitana kumeneku. Zomveza chisoni pa tsiku ngati lero, tsiku la Jumua, limene mtumiki wathu Muhammad sallallahu alaihi wasallam analimbikitsa kuti tikuyenera kupita pa tsiku la lero, kupita ku mzikiti mofulumira, ndipo anayerekeza kuti munthu amene akupita mofulumira molawirira azapeza mphoto ngati ngamira, ndipo amene angabwerepo mochedwapo pang'ono azapeza mphoto ngati ng'ombe. Ndiye amatsika kuzafika pa stage yoti winayo ndiye kuti azangopeza mphoto yolingana ngati dzira. Abale ndi alongo mwa Allah subhanahu wa ta'ala, nyumba izi ndi nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, mizikiti ndi nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, yomwe kumangidwa kwake ndiwo mapemphero. Anthu timasangalala tikamatsegulira mizikiti, wamangidwa mzikiti wokongola, komatu Allah subhanahu wa ta'ala unati innama ya'muru masajid Allah, na amene akumanga mizikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala ndi amene ali wokhulupirira. Osati kukhulupirira kokhako, komanso wa aqama swala, nayimika mapemphero a swala. Kutanthauza kuti ntchito ya mzikiti ndiko kuyimika mapemphero, kuti anthu azipemphera, opempherawo nkukhala ifeyo. Choncho timalimbikisana, timauzana kunena kuti tiyeni mitima yathu nthawi zonse izikhala yofuna kukhala mu nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, yomwe ndi mizikiti. Komanso kukhalako timanena kuti osati kungokhala kuzagona, koma tibwere tizakhale mu nyumba zimenezi ndi cholinga chochita ibada, mapemphero, kumpembeza Allah subhanahu wa ta'ala munjira zosiyana. Ndi mawu ochepa ngati amenewa ndikusiyeni m'manja mwa Allah subhanahu wa ta'ala mpaka na tsiku lina. Hadha wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.